Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi wakire buya nainde oyo minto omorigereria lisabikirito linene Ensoko TV ngorengana ndi kwabokire buya nyasaye bero omuya nyasaye bero omorendi omuya nyasaye otolendire otosobotu kubale ko butambe otobokirie naende otoire rituko likoro kweli rero biya mono asoko ngari bageri nainde nkwana monaye alinganire nyasaye asema biya bono iga amalika macheno nyasaye iga gotufundisha mangana mange naenda maya iga gototebinga mobi kolende tiririmera kobete na kirenda somo ntoria obe abutuko ogechiwa butuko lero nintegete nkwane igoro y'abantu baria barara bagechirie naende nakinyasa gukwana amona borobo ekerobo gokya kerobo akire mambi yo minto mogaka kerobo akire mambi yo minto mongina abana bao kwa korobishana barabo butuko omogako mwakosana nere marogoba omongino mwakosana nere marogoba mukarara chinkoro chire chimbe emambie nyasaye atubukirie nobwenete kumurigereria maiso direct omotebie omwanchione abana bane gakia mangana itigaere tuchakeri tukona Yesu Kristo gakia mangana itigaere tuchakeri tukona nyasaye ekiagera rituko kereria chakire no monene nigo rigotwara omorembe rituko kereria chakire na Kristo nigo rigotwara omorembe Yesu Kristo obutuko bwonsi nigaleke gotoka sebigoro na byemisaitoni na mananime ogosaba asogoseria ebireche bya kerengenjo byare tamate muri tukuria igoro bone karo bwakire amalika ntabinga igale gochicha omira na boroki gubaye obatebya mangana maya obatebya mangana yokoremia asigasi bakora ritukirio bono ritukuria rero kero kwabokire ekero gwasokire nyasako aturabirio borabu buyaiga bwakire buya naende twanyoriro omorembe twanyoriro buya bwaye nubwente kurigiria aba family yao nyimotarasoka utaraigoro ebita byao gosoka gochisiko tafadhali mpendwa nataka nisungumze na mtu ambaye anatoka kwa familia yake akiwa amekasirika nataka niongee na mume ambaye anatoka kwa familia yake akiwa amekasirika tegete kwa no mongina orura ase nyomba yaye ogechirie orura ase mogaka orura ase familia yaye ogechirie omongino orura asabana baye obete omogaka otete gosoka bono mambia obete kuja asabana baye telebia togotwara itukurigia togotwara itukurire na morembe ira na nyomba kwani abana bao batebye nga nyasaye nabanjete kwana mono mongino murigeria maiso direct motei baba ekia baba nyasaye nagwanjete tigantwara omorembe tigantwara obuya tigo morembo base familia ye egere kero kugenda obisi yao okugenda ibiasara byao okugenda omugondo chinuksi ne mikosi mbikunyara gokobwatia andonze asotegerete bitunu byaitu byagusi amona Kenya ngima lingana lincheru na nyasaye andaire nyare ko otebya inga toba sagosoka kubwate lingana libe ase familia yao rudi nyumbani wasalimie familia ili uwe na siku njema siku itakuwa na mikozi siku itakuharibikia kama hautarudi kwa familia yako uwasungumze kama hautaenda kwa rafiki yako yule ambaye ulisungumza naye vibaya jana umuombe msamaha leo ili kusudi kwamba litukulia lero linyareko baligia asobosi bwao na asubugima bwao nintagetengo sabere oyo minto monene nyasaye bimiganda mbiyamo nasinga nchobu ya bwao na nimbiyamo nasinga nchima mbingi yeye watoire na ndigwatobokire lero ekegera nyasaye nigo twanjete ekiwango getali gupimeka watore na ndilituko na ndigwatwanjere kwa moyo intwe mbiyamo nasinga nchobu gima mbiyamo nasinga nchobu murigererio yone na mubekira asama bakao na mosabere ingatwara omorembe no nyali tukulia lengelibe litukulia le obotuko bwalenge botabwati morembe botaborobobe na mosabere asema mbiyabonega nganya sawo mwimukiriri goro omurembe na endo mokonye na endo mugweni enkoro yaye osiba maote kera nyasana yo siba maote na endo siba chingoro yiri anyekire na sabiro moiko mo chenu nyasaye otara asugima bwabo na sabiro moiko nyasaye okwana mona abana balia na sabiro moiko nyasaye okwana mono monginoria na sabiro moiko nyasaye okwana mono mugakoria elinda abantu abayunite pamoja baba igente kemo bachakeri tukurigia sema mbia lero na endo basesenia mo bonsi na baligirira bonsi bara Ensoko TV basesenia basesenia no batangasaji na abanyura sema mbia bonega kabago so studio yiga bago chiko chaka emiroberi yabo Kristo kababona barabo balende station nyisisini nyimukiririgo nyasaye enyare komanyekana chinse monye chinse tigobu yabo aborolekane n'ekinguru cya nyasaye kitawale na manyene ngamungo korora manna samagi maito na sabira yanse merito bya bwao nsiri amanyinga Yesu Kristo yoro mutolito amen.
inchi oyongo kwana murere kawaida no muranda Jafet yageta kero kena abantu babere bakomboria ine ngaingo toka ne namba ya yesimi iyo ngotoka kanisa ya Happy Church gari ya Suneka ekero waikere gari etieri ika oyibori kanisa skuru ya Maonja no kanisa igotoka namba ya yesimi 0726 869 188 mirorere 0726 869 188 twakwariga niyo minto tusasime asobwamo na Nyasaye bw'imiganda anyare ko bakabako gusesenia obe nili tukurigia. Shalom na Mungu akubariki. Amen. Iyi ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Unakusudia kuunda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile vitu vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma ya PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho ya Showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jndjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Vitaro gandiro tambe kwenyori bintu bichinguru bitumia stima, electronic appliances, Sungusia Electronics nintwe lichibuliao mkoni tore electronic appliances choice buna emirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetri, solar panels, electronic gas cookers, egaki ijobine ndubwata phone accessories na wengo ntuli chibuli chikose mtutokonya nintuwenya spare part chichingo. Sungusia Electronics wengo cross tule chispika chekerengo kigo icho chigutumika asichikanisa rumega tulimesabyo kore talentambe uguche kuri y'ibirungo n'imwe tutarira somo cy'ikibirimo ubega somo cy'ibimera usuto akirisi meshe namba 0788884484. Sungusia Electronics ubukoroni bw'ekerengo k'iguru amenaye ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwotereri tuko bwomo busim nigo bware busirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomo busim nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomo busim nobe gokomerana na inche Frida Kirbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nobo gusikurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kegimo mwanchu muligeli bw'Ensoko TV. Good morning and ose soberete aigane Ensoko TV murubeli n'Ensoko bwakire twasoire mbeo na nene mono nwigwete bono jijingo bel ngo bugakire anyore kikukubugera kore escapement naliyo kagenda gusi Anthony Nairobi abagendete kurwo rubutuko sana naro rye kigali kigweta si estate na kobongi abantu bomonene ko bayira kinsemo cya gusina bera toke gore gwikire kinsemo cya gusiri pale bayigetora bagonte inga bakore rain check imbura negende na korekana se kinsemo cyo bera toke gore kinsemo cya Mombasa bona liyo na kobori nga kigali kikwanda mu gusini irenga kire rere season elia utageti budget burongo kwenyora sa kongu sana twakurange iriyo soso murubeli bw'Ensoko bwakiro mwancho muligelia Sundowns yole semambia bono na nemono lende ebenga bali bakuru diaspora dabekoba ngomenyete umuchiubo sungu bono tete kwanda nyamimiso omenyete umuchio keroka utete ko swa chinsemo chiri cheli yabe nabera toke ngomenyete chinsemo chiri chia machuliri ati bona inkole nere mechi twatangaze re miyamono bali bakuru chinsemo chinde chonse chisiko nimanyete chisama bani nigo chire asi chinsemo chiagusi bono nigo chinyumba cy'ubumenyo kibwa tabageni asemambi bune ya bono nabigotoka go kwa rense ya Qatar kwa Arabia bini chinsemo chiri chia Middle East nabigotoka kwa re chinsemo chiri chia America botoka mbale ba re chinsemo chiri chia Boraya chikurunga Europe mwancho muligereri twakwaliganiriya ndose soko igweke gusiyo manyenga Ensoko TV nero regeta sena mbeyemo asiliro bali gusina namono to kwaninga itongo mochochi na makwani akwana nwago chia somonto kumobolinga ngakikwabo kirabwa asole bagusini ko bamenyeta asale korukana ale korukwagaya kwatebanga itongo nogaya onyamangana kale burungira kinyonya talibiya nabo batebanga mangana talibiya watebalinda asoberete chinguru ku Innocent Onyango nande unanabatebiri kitaliki ni 15 Nanjo majito mulgeria nkorokorea na ndemo na ndibene nkwarigania somorubiri Ensoko bwakire mabia bono no gusabona kwigena kwanenga kwabokiribia tinga kiri tugendete kuyarigania gucengira litukuri Christmas na rochikuru chense chinde bagoteba ngati bari gucengira litukuri Christmas ya 25th kore nigo bagucengira omwaka moya majito mulgeria ntubuna bagusina ndebuna ba Kenya nigo tugucengira kitariki 25 ituma itenga omotore Yesu Kristo na betira kuiboro bakariria chite kubekwa asomusaraba tweka etariki yemo naro twachengera twamakirenya sainga biamono asanyarika guturinda umwaka mugima nande twasoire omwaka moyoyo 2026 hano no mwaka mutangani nande kitariki 25 okonyoranga li Christmas kitariki 25 umwaka wa 25 na kitariki 25 omanjito mulgeria namaga guchokolekana korende tengwaligania somoroberio Ensoko bwakire nande litukulyalere likorko nga Thursday togoteba ndorigoteba tichikane indusitinga ngoto inyulia rimna togoteba kolende nechinga chitoteba nga activity kuinyulia nga ninki kirio kuinyora na boge kabekia useke kolende togoteba litukulia na maya ikiagera nechinga chichesu gukura bogutunyulia nga ninki chinga kibine chiga kwa gakolire nima itekorwa gusi mwachakire kwa mashinyomba mwachakire gusibia chinga kichinde mwachaki mwachira chichiro wachakire kuyarigania nga ochigo chengeresu gutoteba nga chinga kechi inyora bali batabwati bayigo manchito mulgirio kiswase chinyagitali obatalire bali barwarete chinka asabana bali bakurukwanga children's home kwikoro na runyare guko babekera musasoko gonga anonsia sole na kwaligania somoro video Ensoko bwakine onyore nga tunyora somtana ito Facebook tunyato kusanga YouTube tunyato kusanga na bayigo mna utame kwa bwatemere tandao ya itekerero manchito mulgiria kwemanyanga na ali agendete kwenekiwa somoro video yono maitenga ngikatara sensemo yechikaseti tonyara to kumanya ali agendete kwenekiwa tukasamaya ebinyoro bito ime twakumanyanga wikiraboni go manchito na ali kwenekiwa igo kwaligani asomero video
bwa ensoko bwakire Dayano kwariganiria somuro beliwe nsoko bwakire na namo nasago tebiringa nabo kunyara ko bagututumira SMS ya se studio gaige namba itonere yuera se screen 0788666663 68 ko irangiri mara gatano muri twakolilisa tumwancho muri namba yuni ya sensemo ya SMS nabo igona bugutuma message ya gasensemo ya WhatsApp injiro gutuma message ya WhatsApp no gototebia soberete bali mu achenchiri location na mo gototebia semure taliyogo pin bono gotatebinga inche konyenda segete na soire ebinyoro imena bogo tumanye kenyorore asemambia bono bali mu achire chinsemo chiri chuko chikuba asomutimo kana mo gotatebia bande barure asense ya Kenya nimanyete bachire chinse Chesco Arsenal bono chisan dunes chikale abantu bakwanda bachikotimuka buyo mugasoba akabaonchokana na buyayiga barara bayigunga baminto bugimo burende twakolire ense yeliyo ba ematuko chimisa tona gento iga wala twanyole libaga lyo gotimuka nande anamono naboko genda so mtandao YouTube onyara ko bago konyora Ensoko TV asense meli tobegete gende nga live onyara ko bago stream oro moncho muligeli kulendekera gwa soiroro asenchira ya maskani na aye tukunirega abwe gende kurukungo subscribe nando beke kengere ngakende chinde chonsi kera tuabekire kende gionsi kwa nyara ko bago gotobwatia senchira yobo ikirano nabo igona ndira boko genda sense meli ya Facebook nero nyara ko bago gokora gento keke gotobwatia no gotofollow nabo igonyara ko ba asigati y'umuganda togendete kwaga cha sense meyo na namono nyara ko bago konyole live eroro nyara ko bago totebinga na yenga yobereta asenchira bikenda yani gento gere twagakolire sama tukabwa ngoiga tutarage kora to kwariga ni bali chinsemo chiagusi bali mwachire goko bekesi miyaga sense meye kurunga landscape orosia ga video kaga sinini otebe gole chinsemo gete na ande go gendete kuligelia Ensoko TV na se clip ekyo kebe chisekonde 30 nabo igo moncho muligelia kera wage tomire tubasa gotoka kora se chinsemo chiri totaligelia clip ekyo to kasora aronge uboro na namono tulia segetanda kya uraira unless kole segetanda ko ruarete kwa gateba nga gotegete gusaba ni mate mbali bago chabaka esimi muno muswati yo modayana uri ototebetinga ubutuko bugima nigarumwa igaigwa ebintu bitali boronge agateba nsabere na namono tukanyara ko batogoteba nganya sanya ko bakumuyigorera enchira yo kogenda busyo asenchire liyo bikirano twakorangeri wasoire na twakororire nande tigango Diana tuchake kwarigani bali wasoire ni ndoche gaiga Jared orure matureti agoteba kurwanya Chichi Secondary School Nyamira County watching biya mono umwalimu Douglas Nyanumba agoteba bwakire biya aiga likuruma magwawa biya mono chinseme cha magwawa imaitegere note mugirango Jessica Muraga tebe Ensoko bwakire watching live biya mono aisa kumweno moza permanent good morning kurwa nyabitunu abo machoge burabu niko ndani following from Nairobi Kibera Showground blessing biya mono igo okonektirie kenyoro kya ekera sechinse bechi cyanya bitunwa nabo igo gagoteba gali Nairobi gaiga asense melia Showground Dolvin Mura good morning Ensoko TV Diana and Innocent it is another beautiful morning loving merciful Lord has blessed us with let's say thank you we don't take it alika took but take it for granted may I wish a happy day ahead and be safe biamono nayo twaleli tukoligia sogo tutumira ujumbe yago nindo chega ga Rogers Nyariki nabegete abantu bali yakonyara ko bagakwalgania somuro beliga tabali chinsemo cha Netherlands nabo igateba watching live Ensoko TV na Akemi Villis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli boy igateba kirubo upande Elvis upande umungina mocheche litunda Green Moikoyo Junior Lichoni Mayaka Lamekyo Bubanya Rombe Kaka Junior Echamani Eji Radio na boy Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamuri Mogadishu Sheila Kemtoj Giles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Labani Keburi sagotebanga Monsieur Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda na boy Jones Ogechi engenangeni ya Grace Krandi Dennis Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire na boy Nindo Chega iga kotebale Mokamba Toto Junior na boy Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Monyane na Mwayete ya family gutuka chinsemo chege na Itambe asagoteba imeye county ya Nyamira oyinero korokunga Rogers Nyariki ntate gukorera sesemo ya Enoch Mochere ubwate go chinsina asumwalimu Charles Luanga good morning Ensoko nyasaye ongancheire na arolire litukoli linde from Sebania border koganelie staff togo koranere gasi
abo bakorokunga Customs of Kenya na Customs of Tanzania asubuhi njema. Pia siwezi sahau babo minto agoteba elietalia yakurunga Badisheba kwambuka ole byumbe asagoteba nga mwanya bando atwale TBT Thursday enyororo nelige liane Helen Mukeira abu balibale asechisene cy'umutandao na namona satabire nga egakobaganiria abatwale litukoligia oyo arasa SML yukurusie bango omochere go kuru Tanzania baligereri nga kyogosoa nyubumbi kale bikale koni ku Tanzania magoliti ndigo yatangaza gaiga na into Kenya nto wateke to kwira Tanzania moncho muligero watebire nga omochere nororo okogenda gali onyekolisi bania gutambuka sininiga kwa chano mochere kurumatalia na bakore culture bunechi yani egekuru Tanzania na Kenya nonya chirasoro bibekira umuntu narende toro bibiri waye na neno chera mekiumar benera uteba Bluetooth senior kuramara ni watching ateba no ari miumuro birio orengo weekly happy Thursday good morning and Soko TV good morning to you moralia abego Charles Rwanga uteba bado ni yule mwalimu Charles Rwanga no ari miumuro birio nara asina mbaite studio manekwira na so mtandao to Facebook manjito muliria nagara bokogenda kubikorwa karwa usujumbe yago tugende gusanga naye na baite studio ni 078 marakabere 6 marakatano na 39 namba yomoero abiko kurwa senseme ya WhatsApp no Rogers hateba Rogers nyariki kurwa Amsterdam Netherlands nonde me na Kemi Firis Aiden nyariki manyariki Ansora Gori kirwo Pande Elvis Opande mongna mochicheri tuna Green Moikoyo Junior Ichoni Mayakani gati ya bande Charles Rwanga bado ni yure na gaitina somire Facebook nabego Amos hateba no me yomorobirio Dennis Kukupae hateba no me yomorobirio nabo iko enengo yobo kumateba nga kezi badai na mama Lilian Nyanchoka from Nyamira City tutuma saba na familia Yeriso kimanga tokea Bundo kibirigo Bundo mabingwa Team Strong First Lady iso Flora nguka nayo basoime yomorobiro negati abando mwanchito Bulgaria nali tukutwale twateba nga TBT cheri tukubine liga Innocent iko nale kunyora buna kerochika chitari 10 motinyo December kendo geto akolege okurwanga kuyeke busena gosomba tariki 10 mpaka litwalidigo ika ngake no genda gusiyo chikukwani abantu bieni toko birora abali bayagete bibuse bagendete okaremere menge sana na bakoranga chinga kechi chikiri cyomoye galende kuna Diana watebira abantu bagendete kweyaliganikirage sana kurende Christmas kemiaka ya magegange kubwekane kemiake na indu tigatoleta gelikeligia etire miaka eli ito ya mage Christmas nkiabwa tobu ya mandazi takarole kadre matukonsi chere ngo nakora barbecue bakulia mandazi kireta gikatare ngororo kwa yabwate tu aliko barama tukokulia mandazi nabo igo chinga kikaminechire turakora byabo bono nalia bali bakurunyoke bagosoka kuri nyumba no meta abana bali bagacire bachikoba bagosarwa abana banyarukenga kirire kindende tuacha tugakana nabo igwa yoke baringa baiseke abantu bakurukunga abana bali nyumba bali bacire basaliru banyare ko babago kina bono babera bantaba nene nerenga kibagosoka nonya baliete ngoko ya utuko baburi karabaga taimiri barorage gweta babu gatabanyanya kubali nyumbali miyakeli yakaribona umuriro barendira matuka mange bona bo uchikulima nande bono nabo baguchakana kuyaligani kera basokire kwa buri unga bamuragachiete nyumba akaragera akabalira akanora kwaje baratimba yetigo sino maana bari batebaga dama tumutora ndo balira onora rede chinga kikamine china chichi nande ligwa karure nyumba TBT ingo inyora tuli korara ali ese kwalenge seino kwagenda oboiri kwagenda bwiyango yao kwagenda nonye nabako genda satambe sana nona so muiri orangabu kwanda kuligio obumenyege koro mugusia begete bosiale gateba ngo mwana gachire mabuta mutwe bono beiro umuntu omonene bwetenenerete matukarere bintu bya uncholeiri abantu bono konyoranga nabagenda mabuta mutwe mambiende nande babwe kaine ngaliri barenkali kale yabwata yaye kira bare gotebyo komenya nero yabwate nkira yayo moncho muligiri natwagotebiga igane Soko TV umurubiri n'Soko bwa kira stogendete kubwaterana asobwa amerikoranga kwanyare ko bago konyora libaga naye unyare ko bago wesemi bunu mugusio minto na namono chetri chitake 19 maiga ichise 12 Diana nabwatelinga na limwa mutuma kondo mutumuko manjito muligiri alinga na lituri mwa muliri tukulia lero twatebanga linga ligo tusegeta butambera liria tusemia
yote banga ekera bomraba mabakurwana hoika ogokwa omuntu tabamanyiti nero kwire nibo yabo ekera bomraba mabakurwana hoika ogokwa omuntu tabamanyiti nere okoira enibo yabo dano tebira bomraba bere bali gosaba mura abamakera bakurwana umanyenge kera muitanire mwakure bantu bakoire nibo yino mbali batabamanyiti bantu basoire migondo y'abantu bantu bachire chibengi chi abantu basonongoire chibesa kuruoro nanya serikali kebegete kyombigiri yatebanga gosinikia koranga abantu banyare kwa bakanyora ibintu byo biranire umanyekera mukurwana bamurabamo abana abamo bantu baisiko abo bacha koire ibintu bino aigane Soko TV togenda umutima gutokoirana tokwaya maye Eye Soko TV uboroso bw'umugusi. Ine asama kiaya mbireo sino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito ime Soko Soko Yegoro yeito ime Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero Soko
Manjito mulgeria ninga kiende na ntuko manyeria gendete kwene kiwa kora chingongo a municipality ya Kenya kuri ne butamengo tianga to chaga ni county ya Kisii ne county ya Nyamira kuri ntuko chaga ni county ya Kisii mwaziri w'ekisemi Churia Sogamba nigaraite morobiri bwo kubekero bw'ekigutu aborokiwa kuri ase university ya Kisii ase university eyo nigabetika gwikirana na gucengera na aborokiwa bo Manjito mulgeria asatebetebuna aborokiwa 24 abatangani asomorobiri olyo bose bali babekere tukigutwa abo basomere tubonyagitari nobo bali ase university eyo nigo barachie gokonyeka sana nabayigo nigo barachikonyora amaya kore no Manjito mulgeria robotu babetero kwaliganwa no Musakito Petwer nigo bono baborigwe kwenekia bunangusira bali kisemi kurwa sorogongo rwagusio Manjito mulgeria tonyoro robotu rwa century abene. Omwaziri w'ekisemi mensi ya Kenya Julius Migosi Ugamba nigolitsikurerero arairo morobiri bo kubekero kigutu aborokiwa hakiri bunyana 15 batatu abo bakora amasomo abo kurasi university ya Kisii. Ukwana bari kimaiga yo gukora morobiri yo nigo Gamba atebire no mogoko asaborokiwa 24 abatangane keima abo babekero kigutu abo bagosomera obonyagitari no bari ase university yo. Highlight of this is that we've graduated the very first cohort of the 24 students who've done medicine and surgery from this university. And the most critical thing is that they did that within the academic period of 6 years, which means this institution is being run in accordance to the mandate and the programs that have been set, and they are doing a good job at what they are doing, both the management and the council. And it's therefore shows that even the other universities that are running programs, even with the challenges that we've had with a number of strikes in the sector, still the individual universities can be able to run their programs to ensure that the students complete their studies within the time allocated, and that's what has been demonstrated here. Waigo Migosi nigagokire getambukira sti university gokoromokia na gukora emirobere yabo kenkyo na nyemechando yemegero gekwenekiwa. And it's therefore shows that even the other universities that are running programs, even with the challenges that we've had with a number of strikes in the sector, still the individual universities can be able to run their programs to ensure that the students complete their studies within the time allocated, and that's what has been demonstrated here. So I just want to encourage each one of us that it is possible to achieve these goals once they are set, and most of our universities have now pulled up their socks and they are doing what is supposed to be done. Chinga kichicho nigabekire teneni murobiri wo kubakana aborokia be university maiga yo kubeko kuigwanana. Remember we had a 49-day strike that led to us negotiating a settlement of the payment of the 7.7 outstanding amount from the 2017-2021 CBA, and we agreed that that amount would be paid in 2 equal installments. That is 3.8 billion during the financial year 25-26, and the second one the financial year 26-27. The amount of the 25-26 was to be paid by the end of this month, and we are working towards that amount being availed to the universities. It's already been released from Treasury, it's now being released to the universities, which is a good thing. Asibono Muskio Gamba abasegetira boriko bonse babekero kigutu kwebwa tabuya ekero bagochaka obogema bwabo boya. Make our homeland Kenya a better place for those yet to come. Henceforth, think of the world as your classroom, offering experiences that will refine your skills and broaden your horizons. Embrace curiosity, challenge assumptions, and seek out knowledge with an open mind. When called upon to serve, do so with diligence, with empathy for those less fortunate, and with love for those around you. Respect your elders, be responsive to your civic duty as citizens, and always keep God as your guide in all that you do. Once again, congratulations and may God bless you all. Kupoteria Ensoko TV kurasi University ya Kisii Chempethuel Machin.
ya kegima mulikito Bethel Machini osoroboti rumu waziri migosi ogamba no oroche aikiranta somo yego yogente kenekelie arulesegeto kuchia saba na banyarikoba bakonyora chigutwa baroro banyorete chi diploma baro banyorete chi degree undergraduate bono nigo bare isko mwanchomo ligeli toko genda bosio lishirikeli mo litalieri ya serikali likweruka nga Vision Frontiers bono likubwaterana ne county ya Kisii nigo banyarikoba bakuru basemi gochia ase abasai bale ase county yu andemono konyarikoba bakomanyigwa igoro yenchira bagwetanga kurwa ase chindwaire osamarwaire ali arabega ko baletero muchando andemono amarwaire ali akonyarikoba bakoyaruka agigando chase mulikita goteba na Yansoni mwancho muligeli nigo banyarikoba gotware gikarekyo ase semo ya daraja 2 litukuligoro weekly forenga agikira noro na korosia orobotiro kubwati Unenchira yemo yogoro basemya gochia asaba sae igoro chinchira chingia chakomenya na bwo igogwe tanga kurwase amarwire buna enyamoleo nigoli shirikali ya daraja 2 Vision Volunteers rikubwaterana na serikali ya county ya Kisii yatwara musangerekano na amura kurwase county iyo rikuba basemya igoro chinchira chakoba abererania abamangana asebinyoro igoro ya marwira yo. Today we gathered here to have this workshop done since morning till this evening, and our major focus as the organization. Hivyo tumehamasisha hawa vijana wakuwe our advocates, waende mashinani, mashuleni, popote watakuwa, ili wakuwe our champions. Pia masuala ya dhuluma ya kijinsia, ili swala tumeliongelelea kwa other forums, na hatuje kuwa na wakati kama wa leo ambao tumeleta hawa vijana watusaidie kueneza hii injili kwa kijiji, majumbani na hata shuleni wanaposoma. County ya Kisii negatie county kirachibwata karenga kanene kyo bwambukiria boborere bwenyamoleo anene kegima asaba sae that we have received the information across the Kisii county that HIV prevalence at the moment is alarming. HIV in Kisii is spreading so fast, more so in this young generation. Tunaongelelea asilimia karibu 15 mpaka 24 ambayo ni ya juu sana kwa hawa vijana wetu kupata new infections. Nigo kubulia kwa rwegwa buno kubwata na kobe ogatiye bitengo ao bya serikali amona masirikande rego kiania ekerengo kyobwererania bwenyamoleo. Tusipo tidia maanani ili swala our future generation iko na shida. Ndio maana tunataka vijana wetu wahamazishwe na wakuwe tayari kupambana na hili changa la HIV. Shirika ya daraja 2 Vision Volunteers nigoli akabunambye mono ase serikali ya county ya Kisii asoko bwatire na barabo eliokorwa obasemi obwo. Yeah. And as an organization we are happy that we have come to an end. We have done this success, and I want to encourage all the youths out there that this is just a beginning. Kisii County is going to be one of the best counties in terms of fighting HIV and AIDS, in terms of fighting the teenage pregnancy, and also in the fight to end the GBV, gender-based violence. Ekati abali banyoro basemi obwoni go bate babunani gere byakegima asoko banyora abamurana barabwo nanyene kira bange babaire bako banyora nakobegerera abanyaroka. Say thank you to Daraja 2 Vision Volunteers for giving the young gentlemen an opportunity to learn and to be able to transform our society. Today being a day that we are talking about issues triple threat, again I want to say thank you. Since our young boys and girls down in the community, we want to make this thing everybody's role, that it is a boy's role and it's also a girl's role. So that after the workshop, we go back to the society from grassroots level to spread the information of early pregnancy prevention, gender-based violence prevention, and HIV and AIDS prevention. Bono ni getigarite asaba saibonsi kwaneke buna chingenje chiabo ne chindonge eligwetanga kurwa samorwire ao inkoripoteri Nsoko TV kurwa ase county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge.
Majito Margeria tugotukana roboti ururo musakito wikiri forenge niga bashika bekanisa ya Catholic Rwase Parish ya St Patrick umugonchoro ejumuia ya Gabriel Ritsko Rigoro banyariti bagutarira abana bara students home ya Jogo imyomo cyobosongo erigo sangana bwasaba bwatugite cindagira ciyanga negative ibintu bibranya rebeko bakonya bunenchiro ya moyo kwenekena barabunguci bari gucengera umuyigo yubwe Christmas Majito Margeria oyo tenete abana bo nigabolirie abantu bali babwate owancho kuya banyare gwikirana ro saboli no initi kanisa chikirana ro chinya chiko bwato ko bokonyi nabego kubiko mogoko asaba nabo tukoria rero nigegati abashirika korwase kanisa yege Katoliki ya St Gabriel eyo gotoka ase chinsemo chyo mugonchoro baba bagotwara etaro yabe bene ase baba bagoikirana ase sukuru ya Jogo Children's Home eligo chengera emyaka yabo ebere menge wote abasante asabiyonsi natoko ba aligania abande bonsi bali no gwanchukuya banalekoba bagocha na gutarera children's home yiga na kubasira sikiriye Kenya sana ariko bakakubasisenya na bakarokyo nabande bonse abayabutwanya rw'icyamo asuguca gusanga nasukuja ko gokye nabana aba Mungu tatanya saba siseni enda bamentere asebiriye bike nabiriye binge mwanya rekoba mukuboroki asuganje wema nige gati yabo baba bakogokera egekoreke abose batebire buna nigo baimoketie getambukereke gyo kubatarera abana abo elibabe bakweigwa bunamba bwata baiboli anene mono chinga kiechiga toro chego chengera esuguku abwase bona baba bakobaretera egati ebintu ao ebibira mone chianga endagera naboigo ebikoroto pitia kwa center yetu ya St Patrick Mugonjoro na kitengo cha jumuiya ya St Gabriel ambao waliandaa mkutano huu. Leo tumekuja kutumika na watoto kuwaonyesha upendo, kuwawia kidogo ile tuko naye ili naye pia waweze kufurahi katika wakati huu ambao tunakaribia Christmas. Tuachire kuna intu abaibuli eligera abana abatorore barabuna na abaibuli barora ekiagera ekere batigere boka tibakomanya igo togo sabanga nyasaoria orio begetenga abana abaje kurenduga iga etokore ngambia mono nyasaye tokore nyasambia mono tutwachirega gofiste abana babachogo chudiniso tokubaretera gosemerianga tubona twarekana iga tuna abaiburi babo mamu mwabo na tato mwabo na bandi bamwabo tokoreta exambe keiga ndibonsi origete ase TV anyarega go support abana bebo bwatokubani okoro konge anyorega kuba support kirikende aranyare kagukuni nonye naboni go muteneri bwa bana bwa kirembuya mono gochia saba sirika abo nabo igo ko basaba bali bali no kugani okuya nabo iga basamaria baya banyare ko baba gotara gochase abana abo nako baletera keri babwate ochakere ndagera chianga ebikoroto negatie bintu binde binge eli babe bagotumeka asobogima bwabo bwabotambe nakaribishwa kutembelea wakati wote kuona watoto wetu na kujumuika nao, share with them, kuomba nao, na pia ukiwa na chochote ungetaka kuletea watoto wafurahie Christmas, umekaribishwa. Tuko na watoto wachanga kutoka wiki mbili mpaka miaka 18, na chochote unaweza kuwa nacho unaweza kuletea sikukuu. Hiyo ni kuanzia diaper, nguo, viatu na chakula chochote kufuatana na uwezo wako. Waweza kuja kututembelea na kubariki watoto wetu na hata wewe zidi kubarikiwa. Tuko na jumla ya watoto 104 na tuko na wengine tunawasupport kwa community. Jumla ni kama 200 hivi. So umekaribishwa, karibuni sana. Tungeomba wasanii popote mahali wapo waweze kujumuika na hao watoto, wawaletee ile kidogo wako naye, ili naye pia waweze kufurahi, wajisikie wakiwa nyumbani. Tumepokelewa vizuri na sisi nafikiri tutarudi, sababu sasa tumechua njia katika kama kanisa la Katoliki
tunaamini kwa kupeana na wasi makanisa mengine yale ambao yako hapa karibu pia waweze kuja kuona hao watoto. Kwa chinsemo cha jogo imebungu ya kitutu chache South County ya Kisii Elietariane Mausa Caroline noroboti urukurwa ase chinseme cha jogo nado mwanchu muligeli nande ngukwere nego ikese county ya Nyamira ase ndoche gaiga kyombeke mugekali kurukunga Green Shiners kikere kyabasaye kurwa sensemo ya kibirigo kyanya tukaba yekurwa bokonyi gochia ase chia mate chitali kwenyara ime ye county ya Nyamira anane mono aswanya tukaba bakoba kiliyotebekananga Christmas kya mapema asegatie bintu babaete nobosie bwokorosia mandasi na boiga maguta Steven Nyarike Mbunde nigekira nta sense meyu na korabu na bakonyara ko babakonyora Christmas iki kya mapema. 1 liter of cooking oil, matchbox, Nora kimuma kurwanya Geita nigo abwata maisugusunga inki harari hase suguku asabeire hagokora ekonda kwenyorere ngeri asekurende haba yagati yabaria begwa esiro yesuguku kurwa kibirigo Youth Green Shiners abasange suguku ya mapema na bari batari kwenyara asa marieta nguru kunora ke mundi eki bonere Geita na tebire ngambia mono asogo tonyure suguku ama ene ntobwate kende na batukunye gwake sabu ngabon 25 ya ikire na kitokora lakini mwatakonyire ase mwarusi bira no nyasaba seni na mugendere none mpia mono nyasaye tiaba seni gaki na nyo na obita na nyo rispari no brangeti ngochiko bisinda abwate amina nyasaba seni ase bira no omotakano wa Margaret Moraha oyobeire gakwenyore ngeri wetera gotore chae nanyora boigo esiro yesugukweyo nako kerege tambo kerekyo ndengo Margaret Moraha do maongiro gote kiomoti mugako onena asirete kare bana nchandegete timbatikende yonsi nae koede kono aya ndake kono akibenya konene chayandire pi ora akembwata abana babere bakiboyo mare bipombo ti erango getene sa akipia mono endo akina na oge mono bobe mono kabisa akipia mono amoko kopoko monene akina ni ole sukunya sa akina sa baseni nyendo bane sa ne kubebeka buyaga akipia mono Jacqueline Makori Horfa Abere gati yabari aboigo begwa obosie bwa mandasi obosie bwo koruga amaguta esabuni esukari amarangeti gati ebinde bibasirwa bosa anyoru bangeti obosie chianga obosie muchikaraseria abana isuko bari iyo turi Horfa Makori Abere setere na kiure tumba abeire no mogoko korora asekiyombe gigia seina ukikibirigo kyanyanye gutoinyora osogotokonya nande ari asibia nande bimente kana nande kogendera bari atane ngoro Jacqueline Musema Kodi no menete Geita rurari akire toigwete kiyombe kigakige lyatokonyire aserie taria rero aserie tukoria rero mimi wana nibwato muchanga akimugakona naruarete arukumurusi nyumba namubeka isiko namurusi isiko namwira ni nyumba wana gakiase ogwanja kwainu nali kubasaba mongonya no ene gwichaiga egere namurusi nyumba namubeka isiko nane chikanda bawo ekiombe ya kibirigo Youth Green Shiners inse yo munyakiro gobo da Maclean Mungare nigo bayirigeta mbokere ekyo munanchire ya mo yokwirani okuboko ase amate asogo sanga na bari batabwa tie suguku group arengereirie mono etwarengereti nga torete esuguku etusange n'abantu barase ebinyoro byaitu
Asinginjo gutanyara kwabo na indu togo kama na barabo irinde na indu tanyara masisinia igori tukoria rero igotwacha go scramble for these blessings. Ndole time ritukoria rero tore no moko monene asinginjo twasangira na baminta se Christmas na inde obwaro botogotena Nyasaye ekero twaroche ngambia toshena abaminto twaroche ngatari biya tobe comfortable koragera ntutweka ebinto tokorwa nigo bikorenta amasese nigo ase chinyumba chiaito Nyasaye tokonya bari twatarite emeji tukanyora muna bamenyete bari goikaranse ebibuyu bagoika bakoriere bipira byoka na ibabegete nyumba yago utasiko umunya kwa chinyumba. Steven Nyarike Mbonde, Nsoko TV, county ya Nyamira. Manchito Mulgeria kwarire buna abananchi kurase county ya Nyamira bagendete gucengire Christmas kyabo maiga yeri shirika eryo ligendete go bakonya nabigona ikuwate Christmas igago sangana bamino talira abana bunabo tarase binyoro bali maitenga ati bari kunyara unyari gukubatuka obakonyi korento gosika mutweni goli shirika ya community action ya bekrese igo cyo kubwatirana ne committee ya lands commission erikwene kyaba Kenya konyora baro bwene asicinde mu cyabo anene bali barasemnyoro bagokwana somo cyo Nairobi cyabes cha lands commission nigo baherera cinchira bagoce kubwatirana boyigo kwene kya nigo bagoce kubwatia ekatiba na machikonsi yecindemero machito Mulgeria robotro betro kwalga no musakito linet nyambane tononyore ku access studio ya kabiri. Committee yechindemero ya National Lands Commission yabekire eseyo gocha kubwaterana neri shirika ritariere serikali ria Community Land Action Now ase abarai kurwa chinsemecho ibere baene kiri chinchira bagocha kubwaterana eri kwenekia abakenya nkonyora bare obwene ase chindemero chiabo. So practical implementation approach to this MOU, I want to emphasize that this is not merely a symbolic agreement. We have established clear roles and responsibilities, and NLC will convene technical working groups. As you could hear from the introductions, we have our technical team represented in this meeting, mobilize resources, provide data, and ensure processes feed into relevant policies. Ase egeikaro gyokubeka chiseyecho imeyo mucho Nairobi chiabisi cha Lands Commission no muraibweri shirikerio Dr. Abubakar Lewamo nigo atebire okubwaterana oku nigo kugoche kubwatiri chiko korengana ne katiba. You, of course, for us as clan, between clan and National Land Commission is a significant step in securing community land rights in Kenya. For indigenous peoples and local communities who represent land is identity, livelihood, and heritage. Yet community land has long remained the most vulnerable tenure system. So this partnership affirms our shared commitment to give practical effect to the Constitution and the Community Land Act. Through this collaboration, we still work together to monitor and protect community land rights, strengthen land rights monitoring, resolve disputes, and address historical land injustices. Clan brings the voice and trust of communities. The National Land Commission brings its constitutional mandate and leadership. Together we can turn policy into real protection on the ground. Ababwatani abubaba kirori asokobekwa wese yeyo nigo bairari bagerio na kumwakera omuraibweri shirikerio mbuya asokobwaterana oku ase batebire nigo kuguche gotinya obokoreri ase esekteyo. We are here to witness the signing, and in this process we want to thank Clan, Dr. Abubakar, thank you very much, and your team. You know very well that the money from government is not enough. Your support is very critical, more so especially on the issue of your representation on the ground. You do mobilize communities, you work with them. If you look at goal number 17 of the SDGs, it talks about global collaborations. And if we need to achieve, that tells us that if we need to achieve much, then we must come together and work together. And so for the longest time, or historically, the non-state actors have not been working very closely with the state actors, which I think has continued to derail the work that we do, because most of the time we are trying to achieve the same goal and the same objective, but approaching it from very different dimensions, which takes more time, more resources, and at times, sometimes we don't even end up achieving that. So
It is really very honorable of the Commission through the CEO and the commissioners. Thank you so much for showing, the spirit, the true spirit of partnership, and even formalizing it and making it, very, very solid. Ngoripoteria Ensoko TV, erietaria ne Linet Nyambane. Tugana na Linet Nyambuhe na ande tokogenda guikase county ya Nyamira. Asengare batebu Diana nga asike gitambe bara ekubwatania kurwa konate tago bondeni imeye wodi ya Bunyamatuta meye bungi ya West Mugirango fawata bateri goite kasa matukaye trikolende mwana siasa wa Maseli ta Jeremiah Migosi bakubwaterana no mu MC yo mochore bwensemeyu nigo banyartikoba bakoyerema na konyarkoba bakoyigura ilinyarkoba gegwete kaba menye bechisemecho nigo barokiriyo mugokobo asokorosi gugwe bari yukurende basabire nyarkoba gekobe ko morom ilinyarkoba gekoba bokoreri bya Julius Onjuari ebare yabeire gotosumbwe bare korukurwa egotira pake ntawo yaji gosoka bosose nande yagenda yaji goswa keninja ebare na bebwate mojando ebare ye egere mbura ya dure nyinge nigo togo jandika nono monto korusu korogoro ali getunugoro eke togo chakonyanga twasokire bara twakorese giyo kumia gaki eserikali muigu moto konye ntobwate ne jando endabu bayarengeri ikoli libwago abantu bare kunywa maruba abande babuneka abande basinywa se bagwetera una bare kogonki na bare gusinywa se bagwetera babugolibwa na abande babugolibuna nejiguni twabarete para twababeke gali bagenda nyakitali lakini yakero ono migosi atororereta amabira gachitaka yikurura ikabe bare ngija nyendi yari kobe kwa moro muna bayari kobe bare ngija na ntutura nuanka bitanga ningwa kangambia mono ase bali bakole gasi ase pale kiagera yelele pale tokonyete na oyo minto migosi kuwaterana ne lichabere ande tokobodia serikali naro ye county nere asa yokoboko agere pale mbia ya ngule lakini ngakiye mpura tegweteka ebe kwa mochanga ero sikubia egere konye kenyo ekiagera ekere pale tali kenyo magendero tayo igoti abakaro mukia bataboboke batarosirie para amalieta yongoro kugiradis umugaka mongale o maena kokorero maena bi e pare yabeire gotochanda none akero togo tole chae yabeire gotosumbua sana kero togo tole chae ekere mbletuete e pare yatosumbuire chinga kichintambe none kero bwato murwaire komorusika komoikia egerachiko twaro bokonyi ngotoberere garama oyo minto migosi leri chabere twa baira nelingambu ya mono ase gasimogendere togotosugulikera kusu ebaleyi bono unanje uno mogeni bwe pikipiki ekere mbura yabere gotu ase ebaleyi nabokonyora ngokonya gwake ezabu nga kibono ngokora indurugorari oyorogora nabagotwara mujando boika none balance nabono yo okorukorunza ogotira gokieke gorigoro nero mujanda nabagotwara mujando goikia goika no igorari nabagambia buyende nabarabo uno yo minto chereme amagozi ere akitiga tomo sabera maya Manchito murigeria tugosika mutwe nigo moyegokero mwaka opinyirwo hocengerwa litko rigoro me county ya Migori asomora ibensi ya Kenya habeteka wikirana amona baraibande kurwa sorogongo rorwo nabayigo nigo mora ibensi ya Kenya habeteka kurwa chira cha magendero ocha saba menyi bechinsemecho Manchito murigeria turanyororo boturi kurwa studio ya kabere Nomora Ibwense William Ruto asoma yego gatano Opiny Luo Festival ensemo ya Senye Beach, Migori County, oyoikirano na barai ao imena isiko ye county eyu. Wakwanera risango ryabaikirana aroro, Ruto ni gabaria irachira ao chia magenderero. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika budget yetu ya sasa ya barabara, huyu mungwana anaitwa Sama Tandi atawaeleza. Tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa Nyatike
Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok. Ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara tumeongezea barabara 3 watu hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni sinikulipa. Januari, next month, Januari, contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara. Nyinyi mnanielewa? Nilisimama pale kwa shopping center. Kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kutenga soko ya Muhuru Bay. Senator Siaya oyobo igoro moraibu ekiama gia ODM Oburu Oginga nigaira chinga kichiae guchanchimo moraibu ense kogendera kubakorera amagenderero. Na sasa hapa Miguru mtu raifu wewe ukijenga hapa port. Hii Muhuru ilikuwa port kubwa zamani. Na tena unaendelea kujenga vitu zingine hapa, uendelee kuleta barabara na uendelee kuleta maendeleo yote hapa Muhuru. Sensemo yae omugabana bwe county ya Siaya James Orengo niga musabo moraibu ense waswagati na gokoro muchando bwa barubi bense ya Uganda utambuka orobebe na gokoro borubi bwabo imeyense ya Kenya. Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa ya Divo ye. Julia Obuba, Ensoko TV. Wanchu muligereri chetire chitaika 52 na isano na ibere maiga yechinsa 12 chabano mabidayana nara ito bategati ya sama yese mambia bono kulinde robotindoli rwasoete magoroba rokorokinga umone chibina asekiga mbere kenene wose Supreme Court ya Selieta Justice Mohamed Kandir Ibrahim nasireti ubulima bwa yakirale ndete konyora woweni asenya gitali ya Aga Khan aigaso mucho Nairobi omo nachebino yu wekigambere kenene nigasirete kabwate emyaka 50 nomo na kyanda onchumuligereri nigabero murwaire aseke gitambe kubwate kanane amate yaye na nigasoeta aseke gambero mwaka bwikiri 2010 oyomo na gwikira boniga nigabera aseke gambere kyo ikikyaberiye korawa nabana chebina abanene batatu Will Mutunga boigo no David Maraga no mwalio oyora ase abisi bonega omoske Mada Kome oku nogosira kwa bete kwa oyogo kabeire gosoyoro mona chebina Mohamed Ibrahim na nigatigarete chiki bere chioka Diana anyara koba gakogenda omutimo kori taya kanya koba kagusiri bubwaye mukimwanchu muri uri gwikirabo twabere tokomanye Diana tigarigere bari baraso mutandao tunyara koba tokurigere SMS kiri chia soire chi message kiri kiroro tunyara koba tokora ngambara ibali basoire asomoro beli semambi yabono tunyara koba tokona na barabu Manjito morigeria togos chakansemo ekorkwanga WhatsApp kuna batamenda otibia namba yetu studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano trinere namba ya mwereo Alteben Soko fans wakirebia mwensi wakirebia Godfrey nabo kirebia ne familia neonsi ngwani abaiga nere my beloved wife Josephine, my daughter Priscilla, my sons Fabian, Boniface na Silly, my father Wilfred and all my siblings Stella, Vincent, Emma, Nancy na Jacqueline. Naboigo Mwagari family kurwanya byosi village. Yagotebanga nimbaganitiri tukorigia ninjo Godfrey Agari ongeri kurwa ruaya. Asante sana. National chairman yagotebanga Sojirongo ega ukwanira igore ya Jirongo lakini tikanso mbeno onyantu turaika mwanchito murigia sense media chika seti kia rumugano inororo ateba nere national chairman ateba Sojirongo was going to Western. Climax bus was also going to Western. When they arrived in Naivasha, both vehicles looked at each other and said, "Ha, you are so going to the Western, then let me face you properly." Ngana otendo bwata abantu bakolika chi poem kurorongo rosi yangende ko somera
Instead of one following the other, one of them decided to turn around the road so they could meet face to face and collide with each other. In other countries, vehicles going the same direction follow each other than in Kenya. The vehicles going the same direction argue about who loves Western more, then turn around and collide to prove it. Kuna wajinga wako Kenya kweli au walisha. Kagetene gatia maboli ya Kenya bagendete kwebolia nga ogukwa kwa Jirongo na Kikwarenge. Mwaga baba kinami atabakuru nyangu somo igwa baba kinami na mama watoto Faith Silvio Nyancha, Victor Mondo, Salomo Nyoni, Amos Kamoli negatia bande na begondo chomanjito muliria Croase na Baite Studio chumbe nero ro. Ngachirinda rasome ya moyoka echinde tumayo chosoma nsoko bwa kile divi na kurwa baba dogo wrong time Diana and Innocent nimepotea sana tokogenda sana divina kuwarachira kintu wagokire gwachire bya antokoganite su kwengia iyo mwako yo 2025 no mwako mo yo 2026 abayo kurwa senseme ya Facebook Godfrey Ogai ongeri ngaitena somea kurwa senseme ya WhatsApp Freddy Kogemba teba no watching live saluting my people in the studio na ito ago salutiriano sia sora teba good morning from Nakuru massive we represented in live and Soko TV Isaac Nyagiro wao tebanga mugirango mate kaburunga tabaka netunga ya Lydia Mutuka na begoni kondani from Nairobi City ochoge vini kurwa iyiri yabo okiama following mochkoro baba kinami mochkoro bweri ibiri lya baba goteba kurwa bobembe bwa kirebya ime yeshonoare jave tageta mumanyi bwa kirebya minto tenya saya bena inwe mwense na mobeneri tukoligia Jafet na utwali tukoligia no sasore bana baske sote ben soko na yemo kuroda wa Katari go ika ime